Wow, kabin sampai bergoyang bosku. Iya. Ternyata mereka mendengar apa ya? Halo bosku, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua? Ayo, maju Mudah-mudahan terus, dalam ayo, keadaan ayo, sehat ayo. walafiat dan semoga Coba, rezekinya coba. dilancarkan. Amin. Oke bosku, di sini kita lihat batu jomba seringkali memakan korban. Namun pada video kali ini kita lihat berkali-kali diuruk, berkali-kali ditimbun, namun tidak ada hasil yang maksimal. Kenapa bosku? Ya, kita simpan dalam hati saja ya bosku, karena sudah bertahun-tahun jalan ini hanya jalan di tempat, tidak ada penyelesaian akhir. Oke bosku, di sini kita lihat hujan deras melanda batu jomba. Kita lihat drainase, pembatas jalan ataupun pembatas beram yang tidak ada, semua minim, hanya perbaikan timbunan saja. Oke bosku, sebelum disimak videonya, langkah baiknya di subscribe dulu, like, comment, and share. Oke bosku, simak videonya, let's go. Ini paritnya bosku, awalnya masih kecil dan kita lihat airnya masih sedikit mengalir, belum deras ya bosku. Nah ini dia bosku, tiba-tiba airnya sudah deras mengalir. Sampai kapan parit ini akan bertahan dan tidak mengikis jalan? Ya otomatis air akan mengisi pori-pori ataupun di celah-celah di bawah jalan ini. Apalagi air akan mencari tempat yang paling rendah. Logika saja ya bosku. Tutup. Bun. Iya. Ternyata mereka mendengar apa yang kita keluhkan tadi ya bosku. Ah.
bosku semua. Ini kalau dikeruk, di menghilangkan gelombangnya, apa tidak semakin rendah tanjakan ini bosku ya. Makanya kita lihat ada gelombang dikeruk, ya tanjakan semakin terjal bosku, bukan semakin bagus, bahkan akan banyak memakan korban. Nah ini dia bosku, tanjakannya dikeruk lagi karena gelombangnya ada. Tapi kalau menurut pendapat saya, ini semakin dikeruk ya timbunannya semakin habis. Hujan datang akan dikikis oleh air yang datang dari atas. Sudah drainasinya yang tidak bagus, penimpunannya ataupun cara kerjanya yang profesional, hasilnya pun ya, maksimal ya bosku. Widih. Inilah bosku video dari bawah ya, kondisi tanjakan saat ini. Kita lihat ini tadi baru ditimbun, sudah hancur lagi, dan beram yang kita sebutkan itu ini dia bosku di kiri kanannya. Dan ada di sudut kiri arah Cibinong ya, ya bosku. Oke bosku, terima kasih.
Terakhir doli bosku, ini lagi mau nurun di Batu Jompa ya. Wow, kabin sampai bergoyang bosku. Up. Wester aja mah nggak senggol scoop, apalagi yang lain.
bawah bosku. Bawah sendiri mencoba lagi bosku. Mulai erosi bosku, pinggir-pinggirnya untuk beram jalannya mulai erosi ya. Kita lihat ke bawah sana, waduh, coba lagi. Oke. Coba lagi bosku. Hujan bosku.
Terima kasih kepada penontonku semua. Semoga dengan video ini dapat menambah informasi ataupun hiburan yang menarik buat penontonku semua. Namun di sini tidak ada untuk menyudutkan satu pihak. Di sini sifatnya membangun ya bosku. Bagaimana caranya ataupun kita bisa mengapresiasi ataupun mendukung pemerintah agar jalan ini diperbaiki secara permanen. Oke bosku, terima kasih. See you next time.